Good morning. Good morning, Dominic. Good morning, Ricial. Pinili yun ito nga aldaw nga panangawat yu ti sakramento. Laglagi pa nyo dahito awatin nyo sakramento. Anya ti duma na no agkasar iti sibil ken other denominations. Anya ti nagdumaan na. No nagkasar iti sabali nga pamati other denominations ti simbaan i-consider na latta nga civil ni munisipyo ni judge uno anyaman anya tinagdumaan na daytoy ti kanyada civil amin nga nagkasar ti sabali in the eyes of the people mabalin yon nga agdin na as husband and wife no kumano dagiti kultura toy anya naganan kakabsat adda tulagan dagiti panglakayon kunada no pandagamin palpalubusan ita medyo interior din na nadaydaya nga parte tayo tulagan dagiti lalakay nga agdin nan dijay lalaki ken babae uray no awampay ti right age da ti imatang ti tao adda lakit sindada nga na parte nagungit mayaten awaten dan nga kas-agasawa dijay tulag kunada dijay pan tungtungan ti lalakay kunana dijay iti sibil met, iti imatang ti tattao, pinirmaan ni mayor, ni judge, ng iti attorney, mabalinan iti imatang ti tao, mabaling kayo nga agdin na, nga agasawa. Kasdiyang matlaang equivalent na kadagitay sa bali nga pamati. No ti simbaan ti agsasao, ngamda tayo haan. Haan laang nga iti imatang dagiti tattao, nga mabalin yon ti agdin na, nga agasawa, no di iti imatang ti Diyos. That is why, no nagkasar iti sibil di agasawa i-encourage latta ti simbaan nga mabendisyonan agkasar iti simbaan taapaya sakramento haan la nga iti imatang ti tao iti imatang ti Dios ta isuna tinangilungalong ti sakramento. So we have 7 sacraments: baptism, bunyag, konfirma, panagkonpesar, nasantuan a misa, pananglana ti masakit, orden ti kinapadi, dakam nga papadi ken diakono ken obispo, plus panagasawa. No kas ano katanok di pan naka-orden ni papadi, kas tamot ti katanok daytoy asawa yo tata, daytoy panagdena yo tata. No kas ano katanok di panagkonfirma di ubing, panagbunyag ni ubing, kas tamot katanok daytoy awaten yo tata. Ta sakramento nga rod. Yesu di jay ti imatang ti tao ken imatang ti Dios mapalubusan kayo nga agasawa ta sakramento daytoy. Anya ti gol na ti panagasawa. Adu ti misconception tayon ti panagkakasartatan. Kunada ito'y dumaya kasar is the sacrament. Buda kunada adda daytoy Buda daytoy agpabuda kayo agsasala kayo adun sa amo ti dancer di rabi ay adu ti dancer di rabi ay ginagaraman dagita ninungan ada gayay sigurado tanod kada kapitan nga tan nga agdumdumugan ka alisala ka dagita nga dancer kakaasid nga mabinna-binna Buda kuna tayo dayjay dayjay social gathering dayjay ko panagpapabuda panagparuwad panagpakan panagyawid ti karne Buda dayjay Buda ko na tayo. Ngam ti kasar daytoy. No daduma i-identify tayo di Buda kindi ya kasar. Isong unohaan nga mo'y makabuda mapangkayo pa'y agpatanaw. Amuyo ti patanaw. Surusurutan lat na mamartek mo di ya patanaw. Ngam haan ti importante na daytoy. Haan adu kami ti misconception tayon. Ti kasar kanya tayon ka dayta bado na nga nakaatidog kakaasi dayta mangguy-guyod ore lamay itubtublak mo ti katidog ti bado na ta make up mo kada kurimat-mat mo at the second floor na kada anya dagita nakatakapal aminan ti mo problema yo kada gita bado agraman badot abay kada numano maparte nagbasit mo ti sidayo nagadumo maiyawid dagijay mo ngamin ngem tatta ag-concentrate kayo Dominic ken Ricial daytoy sakramento tatta. The exchange of consent di panagkinariyo di panangawat yo iti tunggal maysa dayta ti kapapatgan aka paset ti panagasawa yo
Haan nga amin, dagita picture yo, dagita video yo nga maaramid yo, ipos yon tumat, ag-like tumat, dagita chismosa, alam makipag-like kak to, tamno, awang ga madamat ko ayo. Naka-live kayo pa, yung adumot ag-like dita, mayat-mat, di social acceptance na, di social dimension na, ngam tatalaglagi po nyo, dahito'y panagkinariyo tatangakas agasawa, iso ti kapapatgan. Dahito'y sakramento tata, iso kapapatgan. Anya ti preparation na dahito'y nga sakramento nga awatin nyo. Apay nga nakapatpatag, iso dayjay nagkonpesar kayo. Taapay masapol nga awatin nyo dahito'y sakramento asidadalos. Uray na ilawan yun tinagkaidda, uray na ilawan yun nakabasol kayon, tatay sakbay timisa, nagkonpesar kayo, taawatin nyo, nga da kayo tatangagundaway, nakadaldalos ni Dominic, nadalos ni Richelle. Tapinakawan nga umuna ti Diyos. Dahil di kapapatgan nga panagisagana ti kasar. Katatatawatin nyo dito, anya ti gol tayo. Gapot agkalay sa kayo, itimatang ti Diyos, anya ti gol tayo. Perfect marriage? Awan. Dominic, awan. Richelle, haan nyo mabirukan, ti perfect nga panagasawa, married life, perfect nga married life, dito'y lubong, awan, at dayjay langit. Awan ito'y. Nga mabalin nyo, uray nohan nga perfecto dayta panagasawa yo, mabalin nyo nga agbiag ana santo, mabalin nyo ti agbiag ana pudno iti tunggal maysa. Han na kayat nga sa una perfectan ka, hangkay pulos nga agap apa, imposible dayta hang nga us-us to akararag dayta. At da kinasar ko. Napangangkam na kipangan habang ur-urayan mi dagita nakadado nga pila ti pandangan. Nagsaod yung may isang aninang, diyak amuno taga Santiburcio na ito'y. Kunana, ti kararag ko, kada kayo, nga agasawa, anak ko, kunana, haang kay kumapulos nga agap apa, ni urila naglitang dilapayag ko. Nakabiro kam ti agasawa nga han nga nagapa nga pulos. Umulda nga ta iso. Ngam uray pay dalata mga, diyak amuno kasano apa, umul, kindadil nga tanalatan. At daya, ang kada kayo, sino tinagasawad to nga nga pulos nga nagapa? Apa ka, jesao, haan mo't nga dahito to the point mga pinalapal, aklokin, badang hamutin Haan nga, imposible dahi dyan. At dan tulat ta saan nyo apag kinaawatan. Nga mabalin nyo ti agpinpin na kawan. At dan tulat ta tumangsit. No tumangsit ni adagundaway nga tumangsit ni Richelle Dominic agpakumbaba ka tati babae sa bali panunot da agkat katawat at tainton madamdama diyak amo ada tililing da agkat katawat at madamdama agbaliwen ada swing mood ti babae nga kunada iso dalaeng ti maka-explain hantay maawatan lalaki. Ta iso ti biological mga structure, biological basta nayo diya kamo explain diya kasta ti babae adda swing mood na mayat ta inton madamdama agbaliw. Akseptarum diya yung Dominic. Si kamot Richelle, akseptarum mo no anya ti lalaki. Nagtrabaho ti lalaki no taltalon sigurado artek data. Maturog kag tarwar ko nang gaming kanto mula sipot-sipotan na baka nga umang-angesan. Haan di kaya nga saon adda pagkurangan ti tunggal maysa nga mabalin nyo ti agbiag ana santuan. Anya day jay idaton nyo kini Apo Dios kunak manen uray no kas ano ka simple karigat ti biag no adda ni Apo Dios ita pamilya no mataraken nyo nga nasaya at dagita anak yo adda nasaya at nga kananakem da awan dua-dua aga successful da ita pamilya. Ti successful a pamilyahan nga makita, haan nga maibasar iti kita, no kas ano kadakkel ti kita. Haan nga ti successful nga pamilya ka, no kas ano ti kaado ti lugan, kadakadakkel ti balay. Tanagadumot ti kas ti balay na Puerto de los Buenos, nagadayumot ti na ti tunggal maysa. Nagadumot ti kas jengam haanda mo agririn nispeto ti successful a pamilya uray na simple no nagaburan kunana ni San Pablo ikawusyo ti kinamanang nga asi kinaimbag kinapakumbaba kinasingpet kinaanos successful dayta a pamilya adu dagiti pampamilya
nga adda ti aglawlaw tayo nga oray na simple adda rin nespeto, adda innanos, adda innayat, sigurado mayat ti masabayan na dijay. Oray mo no kunak nga ron nga sanikwa yo amin nga sanikwa no agluluan tumo ladji maysa awan ti mama ay na. Agpinnod no aginnanos kayo. Nagpigsa ti sulisog ti aga-asawa tatta. Nagbilag. Dapat agasawa, agkatrabahuan da, nagsimswap da, inala na ni bakat na, inala na mo ni bakat na, literal nga nagsinuka da, alaam ni bakat kumpare na umakon, uwang nga rod mo to ni bakat mo, nagyak mo, no niya nga oras ti, panagsin, ni kapitana mo na siguro, no niya nga oras nga nagbinagkat da bado. Kamayatan da jayan, nagkakuna mo, naghamulalaan tabado na, tabado na pagbado, diyan mo, nagkasize damit. Agraman toothbrush siguro nagsinukat da pa yan. Nagdakkel ti sulisog ti agasawa, haan, isuntumat lang nga iso. Uray no ko nam nga nauma ka, bumero ka, isuntumat lang nga iso. Uray niya kung kunayo. No nagbalin ka nga loyal, nagbalin ka nga napudno di umo na, awan failure na dayta. Kakunak, di pamilya, iso ti training ground, tinasaya at atao. Paggapuan tinasaya at atao, nasaya at panagnaknakam na pamilya. Paggapuan ti korimaong ken kabuubuteng atao, di unag ti pamilya. Iso nga ipakpakaasik kada kayo, ken ikarkararagang kayo Dominic ken Rachel nga dayti pamilyayo, dayti aramidan tayo sakramento, tumaudan kumaati pagwadan atao, hadda panagnaknakam na itigimong tayo. Haan tayo ang atarigagayan nga isudan to ti problema ti sumaruno nga haan Dahil ati tarigagayan tayo. Kas ano ti panangaramid yun dito. Iso dito ikawusyo ko na ni San Pablo. Kinaman nga asi, kinaman nagayap, kinapakumbaba, nasingpet, kinaanos. No dayta ti mariri na di ubing iji unag ti pagtaengan awan dua-dua isumat ti aramidan da. Ngam no di ubing ka maululbod iji unag ti balay. Haam nang kay nga hangkay ton nga agsaludsod no apay nga kabailan nanto ti agulbod iti gimong. Isu nga dayta ti tarigagayan nyo kuma. Ala kada kayo met nga naganak ninong kadaninang may makikaysa kadagito nga agasawa ikararagan tayo ida. Tulungan tayo ida nga mangpatanor iti nasaya at nga tao para iti gimong tayo. Takasapulan tayo una yun tinalalaing nga mangidaulo. Kasapulan tayo launa yun, dagiti henerasyon nga mapagtalkan ta nakabuubuteng, dagiti henerasyon tayo tata, nohaan nga maalwadan. Kitaan nyo pa'y mapaspasamak at ipagilyan tayo. Kitaan nyo mapaspasamak ti lubungan. Number one nga amok pampanunutak nga solusyon na dayta ka, no maaw-awanin ni Apo Diyos, iti pamilya, iti gimong, iso dayta agwara. Kitaan nyo ti mapaspasamak ita iran kadakwan. Uray magkanya tayo. Relihiyoso mo, dagiti adda di gobyerno tayo nga, dadumahang mga isuki di amin ngam apaya, into no nakapsot di pamati kini Apo Diyos, maabak iso di agbalin nga, kabubuteng itigimong, mangi agbalin nga, haanan nga asset no, di liability tigimong tayo. Iso nga dahito iti pagpakaasik, Dominic ken Rachel, kenda kayo nga nanganak, kada naganak, tulungan tayo idang agkararag kayo, tapno daytoy buuan nyo nga pamilya, pangnamnamaan itigimong tayo, sapay kumatada kayo, uray no kasano kasimple, uray no kasano ti estado ti panagbiag tayo, no adda ni Apo Diyos ita nga pamilya, awan dua-dua, haan nga mawara. No adda galad ni Apo Diyos ita nga pamilya awan dua na saya at ti pagturungan na